Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah kota bersama Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin menyalurkan ribuan paket sembako kepada warga miskin wan miskin ekstrim nang sebelumnya telah melalui pendataan di lima kecamatan di Kota Seribu Sungai. Paket sembako diserahkan di Aula Sekretariat bersama Khatib Dayan, Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjar. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin menyalurkan ribuan paket sembako kepada warga miskin wan miskin ekstrim nang sebelumnya telah melalui pendataan di lima kecamatan di Kota Seribu Sungai. Paket sembako nang diserahkan berisikan gula pasir, minyak lamak, baras, gelapung, mie instan, teh, wan sirup di Aula Sekretariat Bersama Khatib Dayan, Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 12 Maret 2025. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah takoni Prima TV berharap program menyalurkan paket bantuan ini dapat terus berjalan secara berkelanjutan, tentunya kada hanya pada bulan Ramadan. Ya, terima kasih. Ya, alhamdulillah ya, hari ini kita pemerintah kota juga bersama-sama Baznas, bersama jajaran pemerintahan memberikan, apa namanya, melakukan berbagi ya. Jadi Ramadan ini, mudah-mudahan apa yang sudah diberikan para donatur, para penyumbang yang sudah dilaksanakan ini ada sebanyak 1.950 ya. Kami terima kasih yang sebesar-besarnya dan juga mudah-mudahan ini mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kami terima kasih kepada seluruh, apa namanya, para masyarakat, apa ya, seluruh yang bisa berbagi di bulan penuh berkah ini, bulan Ramadan ini. Ya, harapannya nanti itu bisa terus ditingkatkan lagi di Kota Banjarmasin. Ya, mungkin nanti bisa disampaikan apakah langsung ke Baznas atau apa, daerah kita. Yang penting kita berharap di bulan Ramadan berkah ini bisa membagi, sering berbagi. Jadi, insya Allah kita akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Ketua Baznas Banjarmasin Ridwan Maskur memadahakan ada sekitar 1.950 paket sembako nang disalurkan kepada warga miskin wan miskin ekstrim di lima kecamatan di Banjarmasin. Ridwan Maskur menyatakan sebelumnya telah disalurkan pula bantuan gasan disabilitas, tunanetra, warga rawat jalan atau lansia dengan usia di atas 85 tahun. Sedangkan dalam waktu dekat ini, bantuan dalam bentuk 500 paket BLT akan disalurkan pula kepada kaum duafa lansia. Hari ini pendistribusian paket Ramadan Bahagia. Total yang didistribusikan itu sampai pada hari ini, ini hari yang berikutnya. 1.950. Jadi kurang 50, 2 dan 3 hari yang lalu itu kita mendistribusikan untuk bapak-bapak dan ibu disabilitas. Lalu kemudian kepada bapak-bapak dan ibu yang masuk pada lingkaran tunanetra. Kemudian yang berikutnya masuk pada bapak dan ibu-ibu yang kada kawa bajalan, lansia di atas 85 tahun umur. Itu sudah dibagikan 900 sekali itu dijemput, diantar. Diantarin. Nah, hari ini hasil survei ke lapangan, kawan-kawan di dua kecamatan, terutama timur dan selatan, insya Allah mereka bisa datang ke sini, lalu kemudian membawa masing-masing, menunggu keluarga untuk mengambil. Jadi selatan dan tengah itu, selatan dan timur itu per kecamatan 175 kali dua berarti 350. Nah, setelah itu Kamis besok itu ada tengah, barat, dan utara. Besok apa, mereka datang secara anu, secara apa namanya, bergantian datang. Diatur jamnya sudah sampai ke sana. Karena kalau taimbai anu puasa kan terlalu kelelahan. Iya. Adanya bantuan ini apa sih, Pak, tujuannya, Pak, dari Baznas sendiri, Pak? Pertama, kalau istilah Dinas Perdagangan itu menekan angka inflasi. Kemudian yang kedua, tentu ini merupakan kewajiban kita bersama berbagi bagi warga yang kebetulan hari ini masih semuanya serba lesu, pedagang lesu dan pembeli juga lesu. Karena itu kita berkomunikasi dengan pihak distributor, tolong bantu kami ini dan seterusnya sehingga kita dibantu. Endi, salah seorang warga, memadahakan bantuan yang diberikan pemerintah kota sangat bermanfaat untuk memenuhi kebutuhan keluarganya sehari-hari. Apa seperti apa, Pak? Terima kasih. Paket di sini. Dapat apa pian hari ini, Pak? Hah? Dapat apa hari ini? Dapat paket jualan. Nggih. Banjarmasin. Nggih. Nggih. Gimana perasaannya, Pak? Iya, senang aja. Ya. Sama-sama. Ini sangat diperlukan pala saat Ramadan pala. Nggih, bulan puasa Ramadan ini senang aja nih. Heeh. Nggih. Bisa gasan buka puasa ya, Pak, paket ini, Pak? Nggih, buka puasa. Dari mana pian nih, Pak? Di Kelayan sini aja, Banjarmasin nih. Kelayan. Dalam kesempatan ini, Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin menyerahkan pula bantuan program bedah rumah kada layak huni kepada 14 rumah nang sudah terdaftar di Baznas pada tahun 2024 lalu.